Salut, ça va et toi? Salut Greg, ça va pas? C'est bien? Ça va et toi? Bah, dessin. Ah, ça marche comme ça, toi tu dis. C'était où les potes? Ouais. Alors tu dois voir, non, tout en bas, tu dois voir le Welsh National Anthem 7. J'ai réunion 11h, alors je reviens après. Je te bloque ou pas? Ah, c'est celui-là à faire, hein.